Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mông mơnit anai ayŏng adơi ah plơi pla gơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi. Lŏm ta gơmơi ƀuh hăng tơlơi lông lăng, hăng tơlơi rŭng răng ƀing pul djuai mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih mĕt wa ah, ta dŏ anai hyu dlai tlô, ta huĭ rơmah rơman tlan ala. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai hlơi ta huĭ, huĭ mơnuih tang mơnuih. Anŭn kơ pul ta mă bruă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ anŭn ta ƀuh, ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh ră anai, lu mơnuih dŏ mưč, lu mơnuih tăp ñing tăp năng amĭ ama ơi yă ñu ñik mơ̆n. Mơsĕ anŭn yơh ta ƀuh ră anai, yua hơget tơlơi pơmĭn tơ ñu hmâo kơ tơlơi ñik. Yua hiư̆m ƀơi bruă mă kơ ñu ƀu thâo jing. Yua hiư̆m pă abih bang bruă ñu ƀu mơnao ôh, tui duah ôh kơ tơlơi gum gôp. Anŭn yơh kơ tơlơi anai mĕt wa ah, gơmơi kiăng yơh lĕ abih bang phung djuai mơnuih Đêga ta lĕ. Ta thâo mưč, thâo ñik ñak tang ta pô, ta ƀu thâo krăn ôh kơ phŭn akha. Mơ̆ng pă ta kơ biă dih. Yuan ñu lĕ anai, hmâo hiện tại kah ñu hmâo tương lai. Hmâo ơi yă ta kah, hmâo amĭ ama đưm đă ta hlâo ta kah, truh amĭ ama ta truh ta pô anai. Anŭn kah ñu hmâo tơlơi pơanăp. Anŭn kơ ƀuh ră anai, ta ƀuh lu mĕt wa ayŏng ƀuôn sang ta. Thâo pơmưč, thâo pơñik ñak, thâo ngă bruă anai bruă dih. Thâo ngă pơñik tang ta. Mơnuih ta abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơlơi thâo phara, Ơi Adai ñu pha. Pô thâo hiăp, pô thâo yơh lĕ, pô thâo mă bruă, pô thâo čoh, pô thâo huă, pô thâo ƀơ̆ng, pô thâo rơbat. Lŏm ta tơlơi truh, tơlơi mơnuih ta lĕ phara phara. Samơ̆ hơget kâo kiăng laĭ, kâo laĭ lĕ abih bang ră anai mĕt wa ah, ƀing rơpul mă bruă kơđi čar ră anai lĕ thâo pơmưč tang ta pô. Thâo pơñik kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta. Ơi khua ta đưm đă ră hlâo dih, ih ƀăm ñul. Ñu dưi ngă tơpă anŭn, ơi khua, ơi kơ kơsor ñu dưi ngă tơpă anŭn yơh. Rơnŭk ƀing ñu đưm dih ƀu hmâo ôh tơlơi điện thoại Yuan pia hiện đại mơsĕ rơnŭk ta anai. Trắng đen pĕ mơ̆n hmâo mĕt wa. Anŭn anai ta ƀuh tơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ƀuh rup anai reh anai ta mơ̆ hiăp ih ƀuh yơh. Tăp năng ta dưi ƀuh anai pơ Mi, ƀuh ta Prăng pô dưi pơhiăp anai reh, ruă rơwe anai reh. Rơnŭk đưm dih thŭn 2001, thŭn 2002 ka ƀuh. Ka ƀuh hmâo điện thoại mơsĕ anai. Samơ̆ ƀing ñu dưi mă bruă tơ anŭn, ană ƀuôn sang dưi hmư̆ gưt tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ta ră anai tơlơi pơhiăp ta ră anai trực tiếp. Pô pơdih pô pơ anai, ƀuh anai reh, samơ̆ yua hơget. Ană ƀuôn sang ƀu hmư̆ ta. Ƀu gưt ôh. Yua mơ̆ng pă. Anŭn anai yua mơ̆ng kơ bruă ta ngă, hiăp pha ta ngă pha, ƀu hmâo pô hlơi kiăng tui ta ôh. Anŭn ta ră anai mĕt wa ah, ană ƀuôn sang Đêga, ta đuaĭ cộng sản. Yua kơ tơlơi cộng sản, cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Chỉ có biết nói không biết làm. Cộng sản anai tui anŭn yơh. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Nguyễn Văn Thiệu lĕ. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆n mĕt wa. Ta thâo ñik kơ ơi khua ta đưm đă ră hlâo dih mĕt wa ơi yă ta pô. Ta pô ta ƀu thâo ngă ôh. Anŭn ta lĕ kâo thâo ngă, kâo mơdrŏng, kâo rơgơi, kâo thâo djă hră, kâo lŏm ta kâo thâo ngă rơnŭk anai. Samơ̆ ih ngă rơnŭk ih thâo lu anŭn, samơ̆ tơlơi ih pơhiăp ta ƀu hmư̆ ôh. Yua hơget. Ană ƀuôn sang pơčang hmư̆ tơlơi hiăp ta ƀlŏr. Tơlơi pơhiăp ih hmâo, samơ̆ ih ngă ƀu hmâo ôh. Yua anŭn yơh, ră anai mĕt wa ah. Tơl bĕ kơ tơlơi pơñik bruă. Tui ĕp hăng tơlơi luă gŭ, tui ĕp hăng tơlơi pơlir, tơlơi ĕp gôp bĕ. Ƀing ayŏng adơi mĕt wa plơi pla dŏ pơ Mi dih. Wơ̆t dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Anŭn rơnŭk đưm dih, hăng rơnŭk ta anai lĕ ñu phara. Samơ̆ jơlan, jơlan hơđăp. Samơ̆ abih bang bruă lĕ ñu iâu chiến lược kơ bruă čih kơđi čar. Ñu phara, či ƀai phara, phara rơnŭk ta anai lĕ ih dưi mơit amăng hră. Amăng Gmail, amăng Facebook, amăng Telegram, amăng WhatsApp. Anŭn yơh, lu ih mơit. Ih ƀuh yơh. Hơwăt ih tŏt anŭn dŭm rơbâo, dŭm rơbăn tăm yơh, anăn ƀuôn sang. Lĕ thâo, lĕ tơlơi pơhing rup video ƀuh tăm yơh. Rơnŭk ƀing mĕt wa khua mơduôn ta đưm đă, ơi khua đưm đă hmâo mơ̆ ta, ƀu hmâo ôh. Rơnŭk đưm ih thâo mơ̆ djă hră hyu ba. Tăp năng ha blan, dua blan kơ truh, ha blan anai ih pĕt pă dua klâo blan kơ truh pơ Mi dih. Tăp năng mơ̆n truh, tăp năng ƀu truh ôh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh kơmơi yơh tơlơi anai ruă rơwe, mơi găn kơ abih bang pô hlơi mă bruă ană ƀôn sang, anăm mưč tơdruă ta pô ôh. Tui mơi ruă, ruă ră nao ră rai kơ tơlơi anai lĕ jing rŏh tah čô Yuan ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀing met wa khua mơduôn yơh tui ngă tui anŭn yơh ta nao wĕ kơtlưn ƀiă kơ anŭn. Met wa plơi pla ta kơ pơhiăp tui anŭn yơh, ơi khua ta đưm đă hlâo, ta hiăp bĕ kơtlưn kơ anŭn. Ta anăm mơak biă mă ôh, kơ ta kơnơ̆ng nao pơlir đôč. Ta hmâo đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, hmâo luč sam ta kơ ôh. Sam ta ƀu dưi ngă ôh, ƀing ñu thâo đưm thâo mơ̆. Lui bruă sang anŏ, đuaĭ hyu čar dih, đuaĭ hyu čar anai. Tui ih ƀham ñol djai hơbĭ sang anŏ kơ đôč ih ƀuh yơh. Ngă brơi kơ hlơi anŭn. Sam ta thâo ƀuh ôh či lĕ anŭn. Tơ ơi khua Viêm thâo mĭn pă, tơ djai hơdrơi kơ pô đôč. Ta thâo lĕ kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Pơ ta thâo lĕ, ta dah, ta lĕ, ta ƀu djơ̆ ta ngă wĕ mơgiăng hă anai, yua kơ ta ƀu thâo jăng hă. Pô lĕ pô dih djơ̆, pô dih lĕ pô dih djơ̆. Lĕ anŭn met wa. Bruă ñu tui anŭn, brơi ñu ngă tui anŭn yơh. Ta bơni tơ ñu pô, laih dơ̆ng brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta rơbat nao pơ anăp. Hiư̆m pă ră anai ta kiăng ană ƀôn sang ta ñu rơbat pơ anăp, hiư̆m ta ngă. Ta khŏm pơdah kơ bruă ta ngă hlâo. Ih kiăng arăng ngă brơi ih, ih khŏm ngă brơi kơ arăng hlâo. Ƀu hmâo dram gơnam kơ̆t ôh tŭ ñu tui hyu ih. Met wa, ayŏng adơi plơi pla. Anŭn yơh ta dah bruă hlâo. Ta hơdip la kơ kai mơ̆n, ih kiăng kơ hmâo prăk. Ih kiăng hmâo sai huă, kiăng hmâo rơdêh đĭ. Ƀu hmâo ôh. Pô mơkŏn biă rơdêh ih, ih đĭ hlâo hmâo ôh. Ih khŏm mă bruă hlâo. Anŭn kah dram gơnam tơdơi. Mă bruă Yuan kơ kai, mă bruă Mi kơ kai. Mơguah ih nao tlam kơ ih hmâo prăk, arăng brơi prăk ih. Ƀu djơ̆ ôh arăng brơi prăk ih mơguah tăm hmâo ôh. Bruă lŏn čar ayŏng adơi kơ kai mơ̆. Ta anăm dŏ tŭ ai ôh, abih bang bruă arăng. Hơnai tui kơmơi pơhiăp mơguah ƀao ƀao tlam ƀao ƀao anŭn. Hlơi brơi prăk kơmơi. Mơi hmâo pô hlơi brơi prăk kơmơi ôh, mơi tơ ngă yơh, ngă, ngă nao, nao pơdah, nao pơdah, nao kơ tơlơi arăng ngă sat. Tơlơi arăng kơpĭ kơpet, tơlơi arăng čăm piêng. Tơlơi arăng tŭ juă lŏm ta mơi pơdah abih bang yơh. Pơ kiaŏ tui lă, trang mạng arăng dlăng anai hmâo mơ̆, tui hĭ kâo ih dlăng yơh. Mơ̆ng tuh, mơ̆ng pô đôč, ƀu hmâo ôh. Hơblan tơ hmâo 20 đô, 30 đô, hiư̆m pă djăp mơ̆ tla wifi, djăp mơ̆ tla điện. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ mơi hmâo tĭng kơ tơlơi anŭn ôh. Mơi kơ nao pơ anăp yơh. Thậm chí đóng thuế một tháng là 60 đô. Anŭn lu mơnuih lĕ, ƀơi ƀing ñu ngă kơ prăk lah. Pơ tơdah ƀing ih ƀuh lĕ kơ mơi kơ ngă kơ prăk, ƀing ih ngă wĕ, kơ hmâo prăk, yua hơget ƀing ih ƀu ngă ôh lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ta thâo pơmưč tăng ta pô đôč. Anŭn tơlơi ta tŏ mơ̆ hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp met wa, ayŏng adơi plơi pla. Bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă ôh, mơ̆ng anai pơtlon dih, tŏ mơ̆ hrơi anai ta ngă bĕ. Bruă hơget mơ̆ng anai pơtlon dih ta ka ƀu dưi pơdah ôh, hrơi anai ta pơdah bĕ. Bruă hơget đưm đă ră hlâo dih ta pơhil nač tăng ta pô, hrơi anai ta pơlui bĕ. Bruă hơget ta ka ƀu thâo jing ôh mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka hmâo tơlơi luă gŭ ka pơlom ôh. Mơ̆ng thŭn blan anai, laih hrơi anai, ta luă gŭ ta pơlom bĕ đă ană ƀôn sang Dêga ta pô. Sui thŭn laih, ta djai, Yuan pơrai, sui blan laih, tơnap tap laih, ană plơi pla Dêga ta, dŏ anih lŏn čar Việt Nam, dŏ anih pơ čar Thái, dŏ ur krao čŏk hia, kâo biă hyu rơkah lian kơ ƀuh ayŏng adơi plơi pla ta, dŏ pơ Thái kâo rơngot mă met wa. Đa kâo đĭ hyu kâo rơmă, dram gơnam arăng djăp, anih rơsĭ. Kâo ƀuh, met wa đa kơtha lĕ đa 60 thŭn, đa 70 thŭn. Djă kơsăk hyu tuñ atŏk ayŏng adơi ƀôn sang. Atŏk kơsun, sĭ. Pơ mă bruă Thái, Thái ƀu hmâo ƀu tŭ jum. Thái hiư̆m Thái thâo yua. Tơ Thái yua lĕ ƀing ñrăng pral lăm Thái mă bruă, brơi mă bruă. Pơ 70 thŭn, 60 thŭn dih hiư̆m pă. Thái dŏ yua mơ̆. Đa 78 thŭn lĕ đa. Dŏ pơ Thái anai. Hmâo bruă mă ôh. Pơ dah ƀu nao tuñ hiư̆m prăk sang anai. Ih lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Prăk iam mơñum anai. Ƀing gơ̆ hyu duñ djah anai yơh. Anŭn ta ƀuh rơngot. Anŭn tơlơi mơi yom thưr ayŏng adơi plơi pla dŏ anih čar tač rơngiao dih. Brơi tơ ih hiư̆m pă, ƀing hmâo tơlơi pơmĭn tơlơi luă gŭ tăng ta pô, tăng pơlir ta pô, pơlăng ană ƀôn sang ta pô, ră anai ƀu hmâo pô hlơi ôh lăng ta ră anai. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang yơh. Đưm đă ră hlâo plơi pla ta, ka ƀu hmâo mơnuih ôh nao čar tač rơngiao. Ƀiă mơnuih đôč. Mi ñu dưi bảo hộ brơi ta, dưi biă ayŏng adơi ta dŏ Campuchia dưi biă nao čar Mi dih. Tơ ră anai hiư̆m pă, lu laih met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ čar Mi dih. Hơnai kơnuk kơna Mi lĕ ñu hmâo chính phủ tơlơi phiăn kơ ñu. Ñu brơi dăng ană ƀôn sang Đêga ta pô, dăng pơkring dăng ta pô, pơtŭ jum dăng ta pô. Samơ̆ tơ kơ hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta đa lĕ hơklah lĕ, ƀing tơpul tŭ ngă bruă kơ Yuan anŭn lĕ. Tŭ mă bruă phŭn hơđăp anŭn lĕ hiư̆m pă, ƀu kiăng tŭ jum ôh. Anŭn tơlơi mơi rơngot mơ̆n. Anŭn hiư̆m pă lĕ. Tung pham ta pơkŏn tơlơi rơngai ta pô pơpă ta nao. Djơ̆ mơ̆ dŏ hlâo čar arăng. Djơ̆ mơ̆ ta kiăng kiaŏ tui Yuan. Ta pô ta ƀu kring ôh. Ră anai mơi dŏ ƀuh anai, Yuan hă anai, lu ñu tui ĕp, lu Yuan tui đa djru brơi anai dih. Yuan lĕ ñu tơmŏt lĕ đa ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu ôh. Samơ̆ ñu tui ngă. Pơ ta hiư̆m pă lĕ, ta hmâo tơlơi đaŏ. Ană ƀôn sang Đêga ta pô, ta ƀu dưi ngă dăng pơñi dăng ta pô lĕ. Pô dih lĕ, pô dih kơ Yuan, pô dih lĕ, pô dih kơ Yuan, hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi rơngot, anŭn tơlơi pơhiăp anai đa tơpih păng bruă ta pơñen, ta ƀu djơ̆ rŏh ta hă ană ƀôn sang Đêga, ta rŏh ta hă čô Yuan, samơ̆ pih păng bruă ta lăng kơ. Ta ngă, pih păng hăng tơlơi anăm lĕ gluh arăng, anăm lĕ luh, anăm brơi ană ƀôn sang Đêga ta. Kơ tơlơi nao hăng tơlơi Yuan plư ôh. Yuan ñu djru, ih mă, ih anăm pơkah phung ôh. Bruă Yuan lĕ bruă Yuan. Anăm pơmĭn ôh, pô dih lĕ kơ Yuan, anŭn kơnơ̆ng pơkah, pơrngă kơnuih ta pô ayŏng ƀôn sang. Tui lu mơi dŏ pơ Thái anai. Đa lĕ pô dih kơ Yuan, đa lĕ pô dih kơ Yuan. Pô Yuan pia rĕ gơnam dram ñăp ƀơ̆ng. Pơ arăng ƀu brơi hil. Hiư̆m pă lĕ. Yuan pă ngă anŭn. Anŭn yua mơ̆ pah ta pô yơh. Yuan pơhiăp mơ̆, ĕč čet wi miệng ñu lĕ. Ĕč čik djai yua kơ mbah. Arăng thâo ƀuh ôh ñu. Ñu dŏ amăng rŏk. Samơ̆ ñu mơñi pak, pak, pak anai pă. Arăng ƀuh yơh. Anŭn đa hơdip pă ta nao pă ta dŏ. Pô ƀai djru ih mă bĕ. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih hăng ñu, ñu pha ria. Ñu brơi ih, ñu kiăng ñu hăng tơlơi bơni. Pơ ih ƀơ̆ng lĕ, ih kiăng hmâo tơlơi pơtlaih, kiăng hmâo tơlơi hơdip. Tơbiă mơ̆ng anih čar tơnap tap anai. Anŭn ñu hăng tơlơi găl ih ayŏng ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh, ră anai ta ka thâo pô hlơi mă bruă kơ Yuan. Ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp ih thâo yơh. Tung pham ta pơkŏn ih thâo pô anai mă bruă Yuan. Pô ƀai ƀu thâo mă bruă, pô thâo ƀai ƀu thâo nao ur krao. Pô ƀai ƀu thâo pơdơ̆ng brơi djru ană ƀôn sang, pô anŭn yơh ñu mă bruă Yuan ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tui anŭn, anŭn mơi mơčih tui anŭn ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang ah khăp ing. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơdah dơ̆ng tơlơi Jrai New Free. Bơni krăp rơmông. Bơni pơpăng.